Magibdan ti panagpangato ti presyo ti petrolyo, naggarawmeten ti presyo dagiti biyahe anateng iti Bangged Central Market. Ti tarong, manipod 50 pesos kada kilo, nagbalinen a 100 pesos. Ti 40 pesos kada kilo nga okra ken parya, magatang itan ti 80 pesos ken 100 pesos. Ti dati nga 80 pesos kada kilo nga utong, magatang itan ti 120 pesos. 40 pesos meten kada kilo ti lokal alasuna ken kamatis, manipod ti 20 pesos a presyo da. Ibilang met dagiti vendor, ang maysa ti panagpangato ti presyo ti petrolyo ang nakaapektar ti presyo ti nateng. Dedi ko ma'am, di pinagpangato ti gasolina, di may isang reason. So nga DJ, syempre, di dado mga gulay dito ko biyahe met. So nga imato ti almost times to ti presyo tatan ma'am. Pero the supply, kumusta mo? Short pa yun ma'am, pag ginagawan pa yun. Nuhan mo nga imit DJ presyo nga kayat daman ti malam nga gulay yun. So bale, So nga kay nung imato dati price ma'am, sabaya mo niya alaon kasi no mo panalaon, maoberan na one ti stakon. Ti presyo ti biyahe ken abra halos almost the same ma'am. Marigatan meten amang binat ti budget ni Leia, gapo kadagiti nangato a magatang, ken tapno makainot, ad-addan apilyan na agatangen dagiti na menudo wenno mix anateng. Ay, sobra arigat naman. Narigat lagi budget. Instead nga per kilo naman kakastuyin ta. Siyempre, malakaan kami mo kakastuyin. mano tagas naman? 20. 20. Mas nalalaka kaysa day. Una ma'am, pang budget na talaga. Pero dagita rekrekado na pa yun naman. Ngam 1/4 lata natangar na kaya di budget kasi. Bimabamet ti presyo ti repolyo ken carrots, ti dati a 35 pesos kada kilo, magatang itan ti 25 pesos ti repolyo. Idinto 120 pesos ti carrots, manipod iti 140 pesos. Banag ang nakaragsakan ni Macario nga agpasken inton bigat. Agyaman nakta lima ka ti dadu mga tagtagila ko. Kasla paglakak ma'am dati ma'am repolyo ta 25 kilos dadu ma 60 kilos ma'am. Manipod 30 pesos kada kilo ti sayote ken umbok, nagbalinan a 50 pesos. 140 pesos kada kilo meten ti beans, idinto 60 pesos ti cauliflower, ken 130 pesos ti taban. Nagtalinad met ti presyo ti patatas nga 80 pesos. At ado ti supply nga sumangto nga minukas guys, so tiga po na no apay nga bumaba. No da dumamet, basi ti supply nga sumangpet, iso nga ngumatumet. Siguro naganapayan may tatangarod ti ubraan tayo, gaputi man paspasamak ti lubong tata, may nayon pay meten adagay da mga expenses, kasla kung mapinagnato ti krudo, no gasolina, kasgilang. As long as naganapayan everyday nga makapapaibos kami latamo tila, kung ni ure no basi-basit, okay lataray gayon. Awan met ti panaggaraw ti presyo dagiti biyahe alames. Iti masungad a Semana Santa, maibasar iti kapadasan dagiti agtagilako. Namnamaendan ti panagpangato ti presyo, tinateng ken lames. Jessica Boreta, Balitang Solid North.